Nou al organiz brinzel ek pomdeter ek pwason sale. Gete kouma nou travay li la. Premie step, met zot pwason sale bwi. Les li bien bwi. Trwa fwa nou bwi li la. Anmemtan pwason sale pe bwi, zot fini koup zot pomdeter sa groser la, ek zot brinzel. Nou al met li dan tempo, soufle de kou. E la, mo fini met dan mo tempo, mo met enn bol delo. Met li dan sa dife la, soufle de kou. Mo pwason sale pe bien bwi. La, seki zot fer, zot retir pwason la. Zet sa delo la. E la, mo rezet mo delo. Remet delo nouvo. E la, nou rebouy nou pwason sale. E la, li bien bwi, tengn zot gaz, retir zot pwason sale, parey, re-repet mem step. Gete la, mo sanz delo la aster, mo remet li bwi trwaziem fwa. Li fini bwi trwaziem fwa, tir li, rezet sa delo la parey. Mo fini tir li, e la, zet delo la, lav karay. Met de kwiyer delwil dan karay, frir pwason sale la aster. Zot frir li o mwayin fe, hein. Ok. Sa pa bizin res tro frir, hein. Savedir, zot nek vir, vir li. Kan li sanz kouler, nek tir nou pwason sale la, hein. Get la, la, mo pwason sale inn preske bien frir. La, nou pa pou tir li la, parski li lor mwayin fe. Fini koup zwayon avek lay ase koumsa. Met zot lay ase ladan, les li frir ansam ek le pwason sale. E la, met zot zwayon ladan. Zot pa pou met delwil la, hein. Savedir, zot pou servi sa delwil pwason sale, hein. Sa bann zepis la pou frir la. Savedir, nou pe servi mwayin fe, hein. Get mo dife bien. Pou li pa brile zot kari. La, sa pwason sale la, li pou rant dan sa zepis la, les li bien frir. Nou apel sa tronko an bot fri. Bizin tronko zepis la. Les li travay. Nou res zepis la tronko pandan enn minit ankor. Anmemtan, mo tempo fini soufle de kou. La, zot bizin vit get li la, mo fini bwi mo pomdeter avek mo brinzel. La, mo zepis pe kontign pe kwi mem. E la, seki zot fer, enn step inportan. Zot bizin koumans kraz sa bann pwason sale la, bout bout morso. Li pou bizin fann partou dan kari la. Depi la, mo fini koup koup li, mo fini kraz kraze avek mo kalchoul. La, li fini fer 2 minit de kwison. Zot ena pou pran zot pomdeter, met li dan karay. Dakor? Depi la, mo fini mete. La, seki zot fer, zot kraz zot pomdeter avek zot brinzel ansam. Zot met enn ti ver delo ladan. La, zot les li bien kwi ansam. Kraz li bien. La, tou sa zi pwason sale la inn rant dan sa kari la. Kari la bizin bien bon li. Nou pou les li bien kwi ankor enn 3 minit ansam. Nou remet enn tipe delo ankor. Fer nou met sa delo la, pou ki sa pwason sale la, aster li larg so disel dan delo la. Disel la fini fonn. Lerla, li distribie partou dan kari la. Zot konpran teknik la, la, bann zenn? La, nou les li kwi, kouver li, gout li. Si li fad, zot met enn pinse disel, me pa met plis ki sa, parski pwason sale la pou larg so disel ladan li. Apre, zot gout li dapre zot gou, zot met zot disel, nou met lake ladan. Kouver li, bes zot gaz. Ala, dan sa dife la. Mo piman ek lake zwayon. Bon, nou pou al koup enpe lake zwayon la. Koup otan. Met komie lake zwayon mo gagn dan enn ti bak. Ek so piman, tou mo plant ansam. Zot bann kamarad, bizin plant zot ansam. E la, otan ase. Lake zwayon, se zafer pa bizin aste sa, bizin plante zenes. Fini koup zot lake zwayon, get sa bann ti piman mo gagn dan mo pie, ha. E la, zot koup li an long, long. Dakor? Koup li long, long, bann ti piman la. Koumsa, ha. Ala. Ale. Koumsa zot koupe. E la, nou fini organiz nou lake, get mo kari kouma inn vini. Zoli kouler, nou pa pou met nanye zepis ladan. Nou pa pou met bann lezot zepis lapoud, nanye. Lerla zot organiz sa. Bien de kou. Zot kari preske fini pare, nou al gout li. Kouma zot trouv tou delo inn fini evapore ladan, vinn sek sek. Tengn zot gaz, met li dan enn dipin, zot manze, li bizin mari bon pou zot amenn travay gramatin. ek bizin bon, mo met dan zanfan so dipin. Zot gout li avek enn dipin. Vwala. Pwason sale la, li rant dan sa brinzel la ek pomdeter la, ek manze la rant bien. Bann kamarad ki pe al travay gramatin, pa kone ki kari pou kwi, zot kapav fini kwi enn porsion, met li dan zot frizider, garde, kapav gard enn semenn sa bann. Ek sa ler to manze, apre li an bonn sante, li pa servi boukou delwil, to pa pou sagrin, li bien goute, sey li, to fer mwa kone. Mo trouv twa dan mo lot video, mwa se Petit Danish de Grand Gaube. To kontan kwi avek mwa. Bye bye.